susah narak nai ko bang pilih kabang ni takte buhuk song no norok na ani YouTube channel lam sogo kenorok bahai tong norok kaham no tong jana kamo kaham no tongo kenorok tini ni content rok no nugui tini ni video rok no nugui bahai ma tong kenorok ano comment khaji tei norok sajak tong ke subscribe khe asok na abo han kya kar bota kan bo dagra khaba indai u ai terang ada sa muya buku lah muya buku dai gad muya buku dai muya buku air kala sakna koi dia juga iya hai lampu sorok kata dana dada ke tabai ko mukhe teng thalai la ni thanglai tongo ke tawa ang mukhe teng bai nai norok nai tong di tam mukhe teng tong kisa nai gira na denta dalok rok muya rok o dalok busa samka ha 20 taka pula 20 taka ke bo bazaro phalini sabati mama tu kang dalok susah narak nai ko kang dekat saka naik kan serong mana kira rang pang ki kere ke hi nang ne ya talang si di arang khabang jakte bu khuk song ke tini norok om ke teng phalnai sabo norok saijaman te norok saimena bak saimana ke obong kato om ke teng phalnai kato ang je mke teng pai narak mani obong kato ani amase ke brok tabok lang hati bazar mke teng phalnya nai tongo ke kun সময় ka phali rok ma yang thang ke hani bagani sung poribar obai keno sini poribarok obai keno song solik ma to ke norok ani bidi rok tebo check khlaina gi ang baba hai video rok sanam ke norok tajagai tong hake norok ano support khlaji norok ni hamjak ma nok ni khairok ma bai ang tini norok ni thani rang puisa support mangya chuba sonaya tamko sudu norok ni hamjak ma norok ano ang sudu norok ni support janang support ke norok tajagai tong ke norok ani channel subscribe asok na